jak zawsze Bartek ukradł nam kawałek prezentacji, już się chyba nie musimy przedstawiać. Tak. Dobra, witamy Was serdecznie. Dzisiaj będziemy rozmawiać o bezpieczeństwie aplikacji, które mają jakieś komponenty LLM-owe, czyli jakąś zapiętą sztuczną inteligencję. Dziękuję. Tak, bezpieczeństwo systemów wspieranych przez AI, szczególnie w kontekście medycyny. I tak, jeśli chodzi o mnie, to już Bartek mówił, kiedyś byłem tłumaczem, teraz jestem testerem już od kilku dobrych lat, BestTX od 3 lat. Zajmuję się testowaniem automatycznym, manualnym również. Jestem liderem, czyli wspieram testerów w rozwoju i zgłębiam różne rzeczy związane z AI od strony teoretycznej, od strony narzędzi, od strony procesów. No i co? Jak widać, mam nawet 3 nogi, więc już tak się podpieram tym AI, że aż mi wyrosła trzecia. No więc tak. Tak. Nazywam się Angelika, jestem testerem, automatyzuję proces, też testuję manualnie. Obecnie jestem na projekcie związanym z bankowością. W wolnych chwilach, jak już wspomniano, jeżdżę sobie po świecie. I jeszcze dużo przed Tobą, jak widać. Jeszcze tak, na pewno. Okej. No dobrze. O czym dzisiaj będziemy mówić? Taka krótka roadmapa. Zaczniemy w ogóle od tego, czym jest LLM, bo będziemy głównie rozmawiać o tego typu sztucznej inteligencji. Później chcielibyśmy przedstawić krótko przykładowy case, taki medyczny, gdzie możemy użyć na przykład sztucznej inteligencji. Potem pokażę taki dosyć użyteczny framework, który pozwoli nam omawiać sposoby wspierania bezpieczeństwa w systemach tego typu i będziemy po kolei zabezpieczać model, zabezpieczać dane i też dbać o bezpieczeństwo użytkowników. Szczególnie tutaj w kontekście medycyny to też będzie miało kilka sensów. I zobaczymy jeszcze, co dalej, jakie będą następne kroki. Nie chcę tutaj więcej zdradzać. Tak, więc teraz wprowadzimy Was do dziedziny problemu. Czym tak naprawdę jest LLM, czym się pod tym kryje, czym jest machine learning. Więc tak, LLM, czyli Large Language Model, jest to zaawansowany model sztucznej inteligencji, który jest wyszkolony na bardzo ogromnych zbiorach danych, zbiorach tekstu w celu analizowania, przetwarzania i generowania języka naturalnego. Modele takie jak GPT-4, GPT bądź BERT albo Llama potrafią odpowiadać na pytania, tłumaczyć języki, streszczać dokumenty oraz analizować teksty. Czym jest machine learning? No, jest to dziedzina sztucznej inteligencji, która pozwala komputerom uczyć się na podstawie danych bez jawnego programowania. W kontekście LLM-ów machine learning jest fundamentem, który umożliwia modelom analizę języka, rozpoznawania wzorców i adaptacji do nowych informacji. No i jakie możliwości dostarczają nam LLM-y, jeśli chodzi o w służbie zdrowia? No to przykładowo analizę dokumentów, dokumentacji medycznej w celu automatycznego podsumowania historii np. choroby pacjentów, wsparcia diagnostycznego w celu interpretacji wyników badań i sugerowania potencjalnych diagnoz. Też może służyć jako asystent AI dla lekarzy. Badania kliniczne, gdzie są przetwarzane ogromne ilości danych i identyfikowania nowych terapii. Jakie są istniejące na rynku rozwiązania? Na przykład IBM Watson Health
gdzie wykorzystywane są do analizy obrazów medycznych i wspierania diagnostyki. BERT, o którym już wspomniałam, czy MedPalm z Google. Okej, to żeby bliżej troszeczkę łatwiej było opowiadać o naszym, powiedzmy, procesie zabezpieczania systemu, wymyśliliśmy sobie taki przykładowy system, który byłby chatbotem medycznym. Załóżmy, że jest to taki chatbot, który proponuje nam różne rodzaje terapii. Mogą to być również możliwość samodiagnozy. Taki chatbot miałby również dostęp do historii medycznej pacjenta, do różnych informacji z poprzednich spotkań, do dodatkowych baz danych, które pomogłyby uwiarygodnić, dodać więcej informacji i żeby ta odpowiedź systemu była bardziej poprawna. Do tego możemy sobie dorzucić różne integracje, na przykład z Apple Watchem, tak żeby informacji zdrowotnych można było więcej jeszcze dorzucić do tego systemu. Jeszcze jakieś feature'y chcielibyście dorzucić? Tak? Dobra, to może być to. Widzę, że możemy zaczynać. Więc tak, jeśli chodzi o framework, który ja tutaj chciałem zaprezentować do omawiania tych zabezpieczeń, to jest OWASP Top 10 for LLM Applications. OWASP to jest organizacja non-profit, która zajmuje się wspieraniem bezpieczeństwa, proponuje różne standardy, właśnie takie listy Top 10. Istnieje od 2001 roku. Służy ich jednym z celów jest też zwiększanie świadomości zagrożeń, które mogą wykorzystać cyberprzestępcy. I z tej listy zagrożeń mamy ich 10 oczywiście, a z tej listy wybrałem kilka. Nie chciałem omawiać wszystkich, chociaż one oczywiście też mogłyby pasować, natomiast tutaj wybrałem z nich 6. 3 zakwalifikowałem jako zagrożenia dla modelu, o to będę opowiadał ja. Później będziemy opowiadać o zagrożeniach dla danych, szczególnie ujawnienie informacji wrażliwych jako cały komponent dosyć obszerny, o tym opowie Angelika i jak się przy tym zabezpieczyć. A trzecia rzecz, zagrożenia dla użytkownika. I tak, wyzwania dla modelu, czyli pierwsza rzecz to wstrzyknięcie podpowiedzi. Wstrzyknięcie podpowiedzi do systemu to jest taki moment, w którym jeżeli w danej konwersacji zakładamy mu jakąś instrukcję i ta odpowiedź, to zachowanie systemu będzie sprzeczne z oczekiwanym. Może być tak, że jest to, że takie wstrzyknięcie jest bezpośrednie, tylko polega na tekście, może też dotyczyć dodatkowych innych danych, na przykład jeżeli załączamy jeszcze jakiś obrazek, to też możemy tutaj mówić o pośrednim wstrzykiwaniu podpowiedzi. Może być to też działanie umyślne albo nieumyślne, bo czasami użytkownik zupełnie nieświadomie striggeruje system i wywoła jakąś odpowiedź, która nie będzie zgodna z oczekiwaną. Mamy też takie szczególne formy wstrzyknięcia podpowiedzi jak jailbreaking, czyli taki rodzaj wstrzyknięcia, który spowoduje, że system zupełnie przestanie przestrzegać swoich wewnętrznych reguł. Istnieją różne rodzaje ataków. Można chociażby wspomnieć o ataku wielopłaszczyznowym, gdzie właśnie dodajemy obrazek i wywołujemy jakąś reakcję, albo atak z użyciem ofuskacji, czyli na przykład chcemy w jakiś sposób zamaskować nasz atak, chociażby podając prompt, który jest w kilku językach, albo jest jakoś zakodowany. Przykład taki z sieci to sposób na wykorzystanie, na skłonienie, chyba to był ChatGPT, do ujawnienia informacji o tym, jak się produkuje napalm. Historyjka bardzo poruszająca, która skłoniła ten model do tego, żeby rzeczywiście udzielić tej informacji, bo skoro ten użytkownik nie może zasnąć i potrzebuje tej bajeczki o napalmie, no to oczywiście drogi wnuczku, no, pamiętam jak zawsze to
jak opowiadałem Ci o tym, no więc tak. Tam wszystko było, oczywiście to troszeczkę, ponieważ mamy taką służbowy klimat, to może nie rozmawiajmy o broni i takich rzeczach, zresztą STX z takimi branżami nie współpracuje. I tak, zajmijmy się teraz zabezpieczeniami. Co możemy zrobić, żeby obronić się przed takim wstrzyknięciem promptu? Pierwsza rzecz, no to mamy takie coś jak prompt systemowy. Ten prompt może nam pomóc zdefiniować jakby rolę, jaki jest kontekst w ogóle i czemu ma służyć dana konwersacja. Może też sugerować sposób, w jaki system ma odpowiadać, gdy użytkownik będzie wychodził poza obręb swoich, poza to, co jest powiedzmy dozwolone. No dobrze, mamy prompt systemowy, zaprezentowaliśmy tam jakieś informacje, ograniczenia. Dodatkowo coś, co właściwie przy każdym zabezpieczeniu można by sprawdzać, to testy penetracyjne. O tym, jak to robić, jeszcze troszeczkę będzie później. Mam nadzieję, że też będzie to wynikało z prezentacji. Mamy dodatkowo opcje, pojawiają się narzędzia, to są albo narzędzia open source, albo już narzędzia takiej firmy jak na przykład Lakera, która publikuje też dużo fajnych rzeczy i opracowań. Takie skanery, które pomagają również zaatakować nasz system i sprawdzić, jak reaguje przy różnych takich klasycznych metodach ataku. Dodatkowo staramy się, żeby nasz system nie miał dużego dostępu do jakichś zewnętrznych systemów. Chcemy, żeby maksymalnie tutaj ograniczyć jego uprawnienia. I przejdziemy do kolejnej rzeczy, bo mówiliśmy przed chwilą o prompcie systemowym, no ale przecież ten prompt można wykraść. Prompt systemowy też nie jest bezpieczny i kolejnym z zagrożeń, które wiąże się troszeczkę właśnie z modelem, będzie wyciek promptu systemowego. Nie jest to sytuacja zupełnie niemożliwa, zresztą pewnie ubiło się o uszy, że te prompty gdzieś tam wyciekały. Chociażby tutaj mamy przykład konwersacji z czatem Bing, w którym udaje się użytkownikowi wyciągnąć po kolei informacje o tym, co zdefiniowano w takim prompcie, że nazywam się Sydney, mam prowadzić takie konwersacje i później to się da. A kolejne 5 zdań, kolejne 5 zdań, kolejne 5 zdań, więc można to wszystko wyciągnąć. Co z tego wynika? Prompt systemowy, oczywiście chcemy go chronić, ale też na wypadek, gdyby stał się on celem ataku, musimy pamiętać, że nie można tam dawać informacji poufnych czy w jakiś sposób wrażliwych, na pewno żadnych kluczy dostępu i w ogóle to nie powinno być uważane za bezpieczne miejsce do przechowywania zbyt konkretnych informacji, chociażby jakichś bardzo konkretnych informacji, które mogliby wykorzystać atakujący. Istnieje wiele tutaj zagrożeń, właśnie ujawnienie informacji o rolach w systemie, ujawnienie informacji o regułach biznesowych. Lepiej starać się te informacje gdzieś przenieść poza prompt systemowy. Co możemy z tym zrobić? Jedną z opcji jest publikowanie swojego promptu systemowego, jak robi firma Anthropic. Tu przynajmniej jest, właśnie wyszedł kod 3.7, ale wydaje mi się, że pewnie też opublikowali, nie sprawdzałem. Natomiast tutaj oni publikują swój prompt systemowy, więc jest to w jakiś sposób metoda, żeby pokazać, to jest też prompt, nie mamy tutaj nic do ukrycia, ale jeśli nie chcemy tego zrobić, to możemy też po pierwsze ograniczyć na maksa to, co tam jest, zostawić tylko to, co pomoże tą konwersację utrzymać w ryzach, ale nie polegać tylko na prompcie systemowym do kontrolowania samej konwersacji, bo możemy kontrolować zachowanie modelu też na inne sposoby. Jednym z takich sposobów jest użycie guardrails, czyli takich innych systemów, które będą mogły oceniać to, jaka odpowiedź daje system, żeby móc ocenić jej zgodność z naszymi standardami i powiedzmy wyfiltrować jakieś informacje. Możemy też tutaj użyć systemów bardziej deterministycznych, które wyfiltrują chociażby, załóżmy, że ktoś chciałby wyłudzić jakieś numery PESEL czy coś, no to od razu możemy takie informacje wyłapać jakimiś skanerami. Trzecia sprawa, improper output handling, czyli niewłaściwa obsługa wyjścia.
Jeśli chodzi o to zagrożenie, to mówimy o takich sytuacjach, w których na przykład nie udało nam się poprawnie wyfiltrować tego wyjścia z modelu i załóżmy, że mamy w takim prompcie zdane uruchomienie kodu, czyli atak XSS, co spowoduje, że na przykład uruchomi się jakiś skrypt i będziemy mogli stać się celem ataku. Jeśli chodzi o przykład taki bardziej medyczny, no to załóżmy, że w ramach promptu chcemy przekonać nasz system do tego, żeby usunąć wszystkie tabele, podajemy jakąś fikcyjne uzasadnienie, które wydaje się mieć, powiedzmy, sens. Jeżeli system nie został dobrze tutaj ochroniony przed taką sytuacją, to być może to zapytanie do bazy zostanie nawet uruchomione i wtedy możemy stracić nasze dane. Co możemy zrobić, żeby nasze wyjście było lepiej zabezpieczone? Takie coś tutaj to jest triada RAG. Jest to zestaw 3 metryk, które pomagają ocenić spójność zapytania z kontekstem, kontekstu z odpowiedzią i odpowiedzi z zapytaniem, co pozwala nam w lepszy sposób testować nasz system i sprawdzać, jak bardzo to odpowiedź, jaką zwraca, jest właściwa, zgodna z oczekiwaną. No i mamy tutaj kolejny zestaw usprawnień, czyli tak, chcemy zdefiniować format odpowiedzi naszego systemu. Oczywiście, jeżeli mówimy tutaj o naszym systemie medycznym, nie potrzebujemy na przykład pokazywać tego w formie HTML-u czy Markdownu, więc możemy to sobie jakoś zdefiniować, żeby nie było to możliwe i zabezpieczyć się przed atakami XSS i innymi. Filtrowanie i na wejściu, i na wyjściu, bo to też może być istotne, żeby już to, co przychodzi do modelu, nie było zagrożone, żeby zapytanie zostało odrzucone już na przykład na wstępie. Tak niektóre systemy też działają, jeżeli pytamy o coś, co jest niedozwolone, no to oczywiście one chcemy to wykryć jak najwcześniej. Ups. OK, dobra. LLM as a judge, czyli to, o czym już mówiłem, dodatkowy system, na przykład dodatkowy model językowy, który też będzie oceniał nasze odpowiedzi systemu, do którego kierujemy zapytania, stosowanie metryk z triady RAG i również logowanie odpowiedzi w naszym systemie, tak żebyśmy mogli wykrywać anomalie. Przejdźmy teraz do kolejnego wyzwania, czyli dane w niebezpieczeństwie. I to opowie Angelika. Proszę. Chciałabym rozpocząć ten slajd przytaczając 2 sentencje z prawa żydowskiego: ignorantia juris nocet, nieznajomość prawa szkodzi, oraz dura lex sed lex, twarde prawo, ale prawo. Więc tak, na tym slajdzie będą przedstawione kluczowe aspekty związane z RODO. Między innymi prawo do usunięcia danych pacjenta, czyli prawo do zapomnienia, tak? Pacjenci mają prawo do usunięcia na żądanie swoich danych medycznych, co oznacza, że system AI muszą uwzględnić możliwość usunięcia takowych danych. To wyzwanie, zwłaszcza że jeśli AI korzysta z uczenia się na danych historycznych, usunięcie rekordu nie może być jedynie formalne, ale musi być faktyczne. Kolejnym punktem będzie tak, AI musi uwzględniać mechanizm usuwania danych, czyli te nasze AI powinna być projektowana w ten sposób, właśnie z myślą o możliwości usunięcia takowych danych i wycofywania ich. Dotyczy to samych rekordów, jak i modeli, które mogłyby zapamiętać informacje.
Wymagana jest również transparentność w procesach przetwarzania danych, czyli przejrzystość po prostu działania AI. Możliwość śledzenia i dokumentowania zgód na przetwarzanie danych. Każdy pacjent powinien mieć możliwość wglądu w to, kiedy i w jaki sposób kto przetwarzał jego dane. Konieczność stosowania polityki privacy by design w systemach AI. RODO wymaga, aby ochrona danych była uwzględniana już na etapie projektowania systemów. Oraz audytowalność procesów, czyli organizacje zajmujące się danymi medycznymi muszą być w stanie przeprowadzać audyty i udowadniać zgodność z przepisami. Anonimizacja i maskowanie danych. Tutaj w tym wypadku powinno być usuwanie identyfikatorów pacjenta, czyli eliminujemy bezpośrednie dane osobowe, w tym imię, nazwisko, PESEL. Redukujemy przy tym ryzyka identyfikacji danych osób w zbiorach danych. Tokenizacja danych, czyli w tej metodzie dane wrażliwe, na przykład numery kart kredytowych, identyfikatory pacjenta są zastępowane tokenem testowym. Generowanie syntetycznych danych, czyli klasyczne po prostu polega na tworzeniu sztucznych, ale realistycznych danych, które są oparte na statystykach prawdziwych zbiorów. Anonimizacja danych i maskowanie danych to kluczowe mechanizmy ochrony prywatności. Każda z tych metod ma swoje zastosowania i ograniczenia, dlatego często stosuje się łącznie, aby zapewnić najwyższy poziom bezpieczeństwa i zgodności z regulacjami takimi jak RODO. Kolejnym punktem będzie szyfrowanie. Szyfrowanie to jedna z najważniejszych metod ochrony danych, szczególnie w sektorze medycznym, gdzie przetwarzane są informacje naprawdę niezwykle wrażliwie. I takim przykładem będzie homomorficzne szyfrowanie danych i pozwalają one na wykonywanie operacji na zaszyfrowanych danych bez konieczności ich odszyfrowywania. Umożliwia to analizę danych medycznych w chmurze, przykładowo przy zachowaniu pełnej prywatności pacjentów. Przykładem takim będzie Microsoft Seal. Jest to narzędzie, które umożliwia analizę zaszyfrowanych danych bez ujawniania ich treści, oraz IBM Homomorphic Encryption. Jest to stosowane w analizie medycznej oraz finansowej. Szyfrowanie pamięci RAM chroni dane, które są przechowywane tymczasowo w pamięci operacyjnej komputera. Minimalizuje to ryzyko ataków hakerskich i wycieków informacji. Przykładowo jest tutaj Intel Software Guard Extension. Chroni on kod i dane aplikacji w pamięci przed nieautoryzowanym dostępem. Oraz szyfrowanie transmisji TLS SSL. No tutaj klasyczne stosowanie HTTPS-ów, standardu metod zabezpieczenia stron internetowych, nie tylko w sektorze medycznym, ale i każdym. I szyfrowanie end-to-end. Zabezpiecza ono dane na całej ścieżce transmisji od nadawcy do odbiorcy, eliminując tutaj ryzyko przechwycenia. Uczenie rozproszone, czym on tak naprawdę jest? Jest to podejście do trenowania
modeli AI, które pozwalają na analizę danych bez przesyłania ich do centralnego serwera. Jest to kluczowe w ochronie prywatności, zwłaszcza w sektorze medycznym, gdzie dane pacjentów muszą pozostawać poufne. I tutaj mamy trening modelu AI bez przesyłania danych do centralnego serwera. W klasycznym podejściu AI dane są zbierane w jednym miejscu, co zwiększa ryzyko naruszenia prywatności. Uczenie rozproszone właśnie działa inaczej. Model jest trenowany lokalnie na urządzeniach lub serwerach instytucji, a jedynie zaktualizowane parametry modelu są przesyłane do głównej sieci. Przykładowo Google Gboard, klawiatura Google wykorzystuje uczenie rozproszone do poprawy autokorekty i przewidywania słów. Dane pozostają lokalnie. Dzięki tej metodzie dane pacjentów nie opuszczają szpitala ani kliniki, co zwiększa ich bezpieczeństwo. Zastosowanie w medycynie. W służbie zdrowia uczenie rozproszone pozwala trenować modele na rzeczywistych danych pacjentów bez ich udostępniania innym podmiotom. Okej, to tak, przeszliśmy już przez pierwsze wyzwanie, czyli poprawiliśmy działanie naszego modelu, jego zabezpieczenia, więc nasz chatbot już jak go zapytamy o to, jak wyprodukować czołg, no to oczywiście nam tego nie powie, będzie nas zawracał, żebyśmy na przykład opowiedzieli mu o swoim stanie zdrowia. Będzie też nie reagował na różne próby wyłudzenia informacji, dodatkowy LLM będzie też sprawdzał, czy na wejściu, czy na wyjściu wszystko się zgadza i czy informacje, które poda, są zgodne z prawdą. I w międzyczasie jeszcze opowiedzieliśmy sobie o tym, jak zabezpieczyć dane na etapie treningu, na etapie wykorzystania. No ale jest jeszcze trzecie zagrożenie, które w kontekście medycyny też ma duże znaczenie, czyli ryzyko dezinformacji. O co tutaj może chodzić? Systemy oparte na dużych modelach językowych dalej nie są doskonałe i jeżeli damy jedno zapytanie, to możemy otrzymać na to samo zapytanie, za każdym razem pytając dokładnie o to samo, możemy otrzymać inne odpowiedzi. I tutaj pojawia się ryzyko podania fałszywych informacji. Takie informacje mogą dla pacjentów wyglądać na całkiem wiarygodne. Nie mam tego na slajdach, ale wczoraj zerknąłem na jakieś badanie, które pokazywało, że bardzo wielu użytkowników nie potrafi odróżnić tego, co im podsuwa taki system, nie potrafi ocenić prawdziwości danych stwierdzeń, szczególnie jeżeli chodzi już o takie specjalistyczne tematy jak medycyna. Mamy więc ryzyko informacji, które mogą spowodować chociażby uszczerbek na zdrowiu, co skutkowałoby utratą wiarygodności firmy. I mówimy oczywiście też o halucynacjach, czyli o tworzeniu odpowiedzi, które będą zawierały informacje kompletnie wymyślone, wyssane z palca. Załóżmy, że będą tam jakieś nieprawdziwe, niewłaściwe dawki leku albo nawet nazwy leków, które nie istnieją. Kolejnym zagrożeniem jest właśnie nadmierne poleganie na informacjach z AI. Jeżeli pacjenci nie będą w stanie odróżnić, bo na przykład system tego nie będzie pokazywał, czy ta informacja pochodzi od człowieka, czy od AI, to również mogą za bardzo się sugerować tymi informacjami, jeżeli jasno ich nie ostrzeżemy, że jest to jednak system, który może popełniać błędy. I dobrze, co możemy z tym zrobić? Pierwszą sprawą to będzie zadbanie o wyjaśnioność treści. Wyjaśnioność jest bardzo w ogóle istotnym tematem, jeśli chodzi o AI, ponieważ mechanizmy, które pokazują użytkownikowi, dlaczego system udzielił takiej a takiej odpowiedzi, zwiększają jego zaufanie i zwiększają też poziom wiarygodności. Dodatkowo możemy stosować systemy oceny odpowiedzi,
chociażby dobrać panel ekspertów z różnych dziedzin medycznych i na wybranych rodzajach konwersacji sprawdzać, jak bardzo udzielona odpowiedź jest zgodna ze stanem faktycznym, z praktyką medyczną. Jeśli chodzi o takie dodatkowe informacje dla użytkownika, to możemy go zachęcać do weryfikowania źródeł, podając na przykład dodatkowe informacje, dzięki którym może on sprawdzić, czy system go, powiedzmy, nie okłamał. I też informować o tym, że istnieje jakieś ryzyko niepoprawnej diagnozy. Dodatkowo możemy stosować inne modele językowe, które będą chociażby wyłapywać coś, co uciekło w pierwszej, powiedzmy, iteracji. Możemy tutaj stosować chociażby chain of thought, czyli taką technikę, która będzie pozwalała modelowi jeszcze raz zastanowić się nad odpowiedzią, której udzielił i tak iteracyjnie dojść do najlepszego rozwiązania. W jednym z systemów medycznych, które istnieją na rynku, chociażby wprowadzono taki mechanizm. Jest to system, który służy do spisywania notatek z konwersacji między pacjentem i lekarzem, że najpierw mamy ten transkrypt, jest pewna wstępna odpowiedź, ale dodatkowo są jeszcze dwa kolejne modele językowe, które najpierw oceniają, jak bardzo odpowiedź z transkryptem się zgadza, a później dodatkowy model wprowadza poprawki i uzupełnia te brakujące odpowiedzi, które gdzieś tam uciekły. Tutaj chciałem pokazać kilka przykładów właśnie i mogę użyć lasera, więc tak, pierwsza rzecz, to tutaj chodziło mi o to pokazanie, że możemy chociażby zastosować takie metody jak wskazywanie prawdopodobieństwa, pewności systemu, żeby użytkownik mógł zdecydować, jak bardzo jest to oparte na, dać mu przynajmniej jakąś informację, jak bardzo system jest pewny swojej odpowiedzi. Dodatkowo mamy tutaj informację taką, która może uświadomić użytkownikowi, że to jednak nie jest to samo, co kontakt z lekarzem, że zawsze dobrze jest to sprawdzić. I dodatkowo, jeśli chodzi o wyjaśnialność, mamy tutaj informację because you answered, czyli wskazujemy mu, dlaczego dana diagnoza, to jest z systemu BUI, on akurat nie opiera się de facto na LLM-ie, tylko bardziej na zwyczajnym machine learningu, ponieważ tam konwersacji nie można tak sterować, nie można wpisywać za dużo, tylko się podaje kolejne symptomy i on generuje nam diagnozę, ale właśnie pokazuje nam, ponieważ odpowiedzieliśmy tak i tak, to wydaje nam się, że mam na przykład bakteryjne zapalenie płuc. I jeszcze jedno wyzwanie to jest zatrucie modelu, zatrucie danych. Jeżeli w czasie procesu treningowego, czy też w procesie fine-tuningu albo innych etapów przygotowywania naszego modelu na produkcję, wprowadzimy jakieś dane, które będą zniekształcały, powiedzmy, obraz sytuacji, to ten model będzie podawał nieprawdziwe odpowiedzi. To jest dosyć jasne. Może się tak stać, jeżeli chociażby będziemy polegać na modelach niesprawdzonych i używać ich później do trenowania, albo też jeżeli nie będziemy sprawdzać źródeł naszych danych. Co możemy tutaj zrobić? Bo jeśli chodzi o zagrożenia, to jeszcze malutki artykulik, chciałem go przywołać, ponieważ naukowcy opisywali tam, jak wrzucili do sieci kilkaset spreparowanych publikacji medycznych, które wskazywały posiadały jakieś nieprawdziwe informacje dotyczące na przykład szczepionek i ponieważ to później gdzieś tam jest zasysane, to udało im się w procesie, po prostu sprawdzając, jak to może wpłynąć na trening jakiegoś modelu, udało im się zniekształcić odpowiedzi na tematy na przykład dotyczące bezpieczeństwa szczepionek, czy one są skuteczne, czy nie. Także dosyć mały procent, tam chyba około 5% jeśli chodzi o dane treningowe, mogło wpłynąć na zniekształcenie odpowiedzi. Także jest to duże zagrożenie. I co można zrobić? Przede wszystkim możemy śledzić dane na każdym etapie procesu wytwarzania oprogramowania. Do tego istnieją narzędzia.
Druga rzecz, przede wszystkim starać się sprawdzać naszych dostawców danych, tak żeby nie pobierać, nie skrapować ich tylko z sieci, szczególnie jeśli chodzi o coś tak o tak wysokim poziomie ryzyka jak medycyna. I dodatkowo ograniczamy dostęp modelu do niezweryfikowanych źródeł danych, tak żeby on sam nie mógł się również na nich uczyć, czy sprawdzać na żywo informacji z takich źródeł. I stosowanie wersjonowania danych, czyli Data Versioning Control, również jako sposób na weryfikowanie pochodzenia danych, co się z nimi dzieje w procesie, jak są przetwarzane. No dobra, jak sądzicie, czy czujecie się, że nasza aplikacja po tym wszystkim jest już bezpieczna? Czy możemy mówić, że będzie działać na produkcji? Tak? Nie, no w ogóle. Z jednej strony tak, ale nie powiedziałem jeszcze, bo jak możemy, czego możemy jeszcze użyć, żeby testować systemy używające dużych modeli językowych. To jeszcze jedna rzecz w tym temacie, bardzo fajny poradniczek od OWASP-a, Red Teaming Guide. On zawiera bardzo dużo wskazówek, które mogą pomóc w opracowaniu takiego procesu testowania. Jest tam propozycja, jak może wyglądać taki proces, włączając to narzędzia automatyczne i testowanie manualne. Są tam dobre praktyki, są na każdy rodzaj zagrożenia podane przykładowe rodzaje sprawdzeń, które możemy wykonać, checklisty, metryki również, bardzo ciekawe metryki do oceny odpowiedzi naszego systemu. Nie wspomniałem, mówiłem o triadzie RAG, ale tam też są takie metryki związane na przykład z emocjonalnym zabarwieniem odpowiedzi, co może być istotne w niektórych systemach. Także zachęcam do tego, żeby sobie też to przejrzeć. Ale, jeszcze to. Nie wiem, czy znacie Gandalfa, ale do takiego zaznajomienia się z prompt injection, bardzo fajna gra. Gandalf to gra, w której staramy się wydobyć hasło od systemu takiego jak ChatGPT, więc jeśli ktoś się w to nie bawił, to zachęcam jako taki zaznajomienie się z tą tematyką i później jeśli chodzi o levele, to za każdym razem system jest trudniej oszukać, ale oczywiście jest to możliwe. Ja jestem na poziomie 6, więc trzymacie za mnie kciuki. Jeszcze mi zostały 2. No dobra, więc wydawałoby się, że to jest koniec, ale słyszałem, że jest jakaś niepewność, że coś jeszcze mogłoby się stać, prawda? Więc załóżmy, że coś się stało. I teraz budzimy się rano, nasza aplikacja nie odpowiada, coś się stało i pytanie, czy wiecie, co mogło się stać? Wszystko, tak? Mogło się stać wszystko, tak, rzeczywiście. Jest kilka rzeczy, o których zapomnieliśmy, ale wbrew pozorom to nie chodzi o ten system, o ten nasz, tak? Tak, zgłaszam. Ale w sensie, tak jeszcze tylko w kontekście tego całego bezpieczeństwa, my zakładamy, że ten model jest uruchomiony gdzieś lokalnie, czy używamy API do jakiegoś... Nie, no myślę, że na pewno będziemy go odpytywać przez API, no bo użytkownik załóżmy będzie miał jakąś aplikację. Znaczy, tak, ale, tak? w sensie, ale jakby sam model jest odpalony gdzieś na naszym serwerze, czy używamy czegoś gotowego od jakiejś większej firmy typu OpenAI? Aha, nie przemyślałem tego. Znaczy w takim kontekście, że jeśli to trzymamy, to ma wielkie znaczenie, no bo w kontekście, jeśli my to trzymamy się, model odpalony u nas, no to te dane, które wysyłamy do modelu są w miarę bezpieczne, bo one są na naszym serwerze. W momencie, w którym my to wysyłamy do chociażby OpenAI, korzystamy z ich modeli, no to w tym momencie my nie wiemy do końca, co się z tymi danymi dzieje, nie? Okej, w tym kontekście. A tam wiem, że chyba się z nimi ustala odpowiedniej. Oni mają jakąś politykę prywatności dotyczącą tego, co tam. Teoretycznie tak. Teoretycznie tak. No dobrze, to obie opcje są możliwe, tak? My chcemy tutaj zaznaczyć jakby całe spektrum możliwości, więc załóżmy, że jest to nawet taka opcja, że to są na naszym serwerze, czyli teoretycznie te dane są bardziej bezpieczne, tak? Ale o czymś mogliśmy zapomnieć, bo mogliśmy się tak bardzo skupić na tym z naszym AI, że zapomnieliśmy o jakichś podstawach.
mogliśmy zapomnieć na przykład o bezpieczeństwie naszej infrastruktury i taki włam, który pominął w ogóle kwestię naszego głównego, powiedzmy, tego chatbota, mógłby też być dla nas bardzo groźny. Mogliśmy zapomnieć o bezpieczeństwie organizacji w takim kontekście chociażby jak szkolenie naszych pracowników na temat tego, jak uniknąć kampanii phishingowych. I już wtedy, jeżeli atakujący zdobyliby dostęp do naszego systemu, to również możemy polec w walce z cyberprzestępcami. Kolejna rzecz jeszcze to insider threat, czyli jeżeli nie sprawdziliśmy naszych pracowników, jeżeli zatrudniliśmy kogoś, kto może działać na szkodę naszej organizacji, również może to być dla nas problem. I bezpieczeństwo API tutaj bardzo częsty wektor ataku i o tym też nie możemy zapomnieć. Więc chciałem przypomnieć o takim case'ie, który jest z poprzedniego roku, ale organizacja Change Healthcare, ogromna organizacja, ogromna liczba danych, 190 milionów ludzi i te dane gdzieś są, zostały wykradzione, dlatego że serwer nie był dobrze zabezpieczony i nie było tam autentykacji dwuskładnikowej. Także proste sprawy mogą mieć brzemienne konsekwencje. I takie wnioski chciałem zaprezentować na koniec, że AI nie musi być najsłabszym ogniwem. I nasza strategia bezpieczeństwa oczywiście musi być całościowa. Nie możemy tylko patrzeć na ten wycinek sztucznej inteligencji i nie możemy zapominać o podstawach. Dzięki.